В главном управлении Чечен-Газпрома сегодня не протолкнуться. Работники газовой службы вышли, чтобы осудить проявление любых форм терроризма и наркомании. Перед собравшимися, а их сегодня было более 1000 человек, выступил муфти Чечни Салах Межиев. مثلا شو بيحكي باش باش ناخا هدر غازوت يرتسر دين باراتو يرتسر ويماجدك شتاقا ولندر حديل يرتسروش ويزود اللي تاخنا دوخش ليلوش بات بو حبو تاك دوخش ليل دي بوخ باتشا عشاش ينتيها شي ديو زولسان مصو شادي بوش شو منسان مثل قويتشود اقا دين باراتو يلشو اق осна даштек питан хултах. По словам богословов, искоренить негативные явления в обществе можно лишь на основе духовно-нравственного воспитания. Причем начинать работать с детьми в этом русле необходимо с раннего возраста. بوصل دينح قيتا ما ويكجير خواشنا قاستن بقيتان دقيتش تارنا شيء توحى شيء دوز الله موخي وبيز شش موخ لربل بيز دوز الله إيمان موخ وبيز تان خور دو تندلا قزا حقول بلش دخبرش بقينا أخبر الحمد لله دال خاصة بوق قيتر واسطة إذا بوصل دينها بوق طولا بوق وين. Терроризм и наркомания взаимосвязаны, уверены здесь, хотя бы в том, что оба эти явления приносят смерть и страдания. خودم زوق دو صدق دو ريسكول بحر غاز غاز أبو بش والله أو فين نيسكوش بار معها اتدم بويش دام ولا قلبك بيزنو فوت خش قالك ديش واتاع ديجني أنا سؤالك ديش واتاع ويدا سبيسال أورجن شو ترجع لا ستويتري كل هالوقت يبانش ليدور دخول. Чтобы эффективно противостоять ключевым проблемам современности, одного взаимодействия органов власти, духовенства и правоохранителей недостаточно, говорят здесь. Важно, чтобы каждый человек осознал возможные последствия своего безучастного поведения, которые могут коснуться и его лично. Ахмед Джабраилов, Султан Умаров и Дауд Куруев. Новости.